Шупашкарти 114-мӗш ача-пӑча сачӗпе 2-мӗш пуҫламӑш шкулти юсав тахҫанах вӗҫленмелле пулнӑ. Анчах та унта паян та строительсем ӗҫлеҫҫӗ. Сӑлтавне Шупашкарти вӗрентӳ управленийӗ прокуратура ӗҫченӗсемпе пӗрле тӗпчерӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра шкул ачисен каникул, ача сачӗсене вара ҫӳрекен сахаллипе усӑ курса юсав ирттереҫҫӗ. Кӑҫал ака ҫу уйӑхӗсенче дистанци мелӗпе вӗреннине шута илсе ӗҫсене маларах та пуҫланӑ. Шупашкарти вӗренӳ ҫурчӗсенче йӗркене кӗртме кӑҫал хыснаран 366 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. 19 ача-пӑча садӗнче тата 11 шкулта юсавсем вӗҫленнӗ. 4 ача садӗнче тата 13 шкулта строительсем ӗҫлеҫҫӗ-ха. Шупашкарти шкул умӗнхи 114-мӗш вӗрентӳ учрежденийӗнче тата 2-мӗш пуҫламӑш шкулта подрядчиксен ӗҫсене вӑхӑтра вӗҫлемен. Ача садӗнче апат пӗҫермелли кухньӑсене юсаҫҫӗ, пӗтӗмӗшле палӑртнин 30% ҫеҫ пурнӑҫланӑ. Ҫӗнӗ чӳречесемпе вентиляци оборудовани заказ панӑ. Анчах халӗ те материал килсе ҫитмен-мӗн. Вӗсем ӗҫе пӗтермен пирки эпир хамӑр ачасене садике йышӑнаймастпӑр. Питӗ ҫак ӗҫсене хӑвӑртрах пӗтерессе шанатпӑр. 2-мӗш пуҫламӑш шкулта санитари пӳлӗмӗсем юсаҫҫӗ. Кунта ӗҫӗн 10% кӑна пурнӑҫланӑ. Малтанхи туалетсене пӑсаҫҫӗ. Шкул ертӳҫи Алевтина Дмитриевна каланӑ тӑрӑх, демонтаж утӑ уйӑхӗн 10-мӗшӗнче вӗҫленмелле пулнӑ. Ҫак икӗ объектра пӗр организаци ӗҫлет. Вӗрентӳ управленийӗ килӗшӗве пӑрахӑҫласа прокуратурӑна ҫӑхав тӑратас тӗллевлӗ. Республика кӑларӑм валли Петр Ильин, Игорь Зверев.